Eben wi, nou fer enn bilan di premie 6 mwa, donk le premie semest de Lalians Sanzman o pouvwar, e nou fer li san konplezans, san, kouma dire lot la, la speaker, mo apel li san per e san repros. Donk, bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi nou merkredi, le 2 zilye 2025, e nou deza fer bilan trwa premie mwa. Nou finn koz lor avril, me, ena bann video zis avan, zot kapav konsilte si zot anvi. Donk, on est parti pour le bilan du premie 6 mwa du gouvernman du sanzman. Alor, danble, li bon ki nou, dizon, pou rantre dan le size, nou rapel ki bann premie mwa de se 6 mwa la, nou finn gagn seki nou ti kone, nou abitie avek Pravind Jugnauth, nou ti finn gagn bann depite bling-bling ki ti dan tou koktel, dan tou inogirasion, dan tou diskour program, dan redwi, e kot ti ena kostim, kravat, tika, sari, rob, pa ti ena zes. Right? Donk, sete le depite bling-bling. La kestion, eski zot inn sanze an atandan? Taler nou get tousala. Right? Seki nou ti trouve osi, se sa zistwar larelizion. La premie sezon de relizion, dan sa bann premie trimes la, nou finn fini koz sa la dernie fwa, e pa lapenn revinn lor la. Tou seki Jugnauth finn fer, zot inn fer parey. Right? Donk, Lalians di Sanzman. Alor, zis apre, inn ariv le meeting 1er me. Enn fiasko. Hein, zot ava dir seki zot anvi, se enn fiasko. Hein? Alor, nou pa pou revinn lor la, nou deza koz sa dan le mwa de me. E lot ki ti la, le gran dokter Rama Sithanen, le spesialis an ekonomi, celui qui allait faire le sanzman dan la gestion financière de la Banque de Maurice, lesek est total. Hein? Zordi ki nou trouve dolar, ena 44 roupi, sipa konbien, 44 roupi 20, hein? Nou ena lero ki est à 52 roupi. Donk, le dollar à 28 roupi, 30 roupi, ben, on peut repasser, malgré la présence du fameux docteur, hein, docteur Rama Sithanen, enn bien zafer nou. Anfin, pa fer nanye. Hein? Donk, il faut faire mention de tout sa. Apre ki nou gagne, nou trouv tou nou bann eli finn al asize dan bann asiz. Zot asiz dan asiz. Enn seri asiz finn fer, hein? Istwar de zistifie ler saler, bann asiz totalman initil. Nou gagn lasiz de la sekirite sosial avek le minis Ashok Subron, bann la dir Bibron, le profeser Tournesol, le profeser Tournesol du gouvernement aktielman, les asiz avek so ONG Octavier, asiz lor sipa ki mo zistwar, hein? Pa amenn nanye. Sinon, taler nou pou trouve ki so rezilta. Hein? Alor donk, nou ena lasiz finans, le state of economy, right? Enn zafer inpe bidon, i pare, e prepare par je ne sais qui, e zordi, nou trouve, gras a sa state of the economy la, e ki fer tou dimoun nou anba presipis, non selman nou tom dan presipis, nou finn fouy trou letan nou tonbe, nou rant dan lezabis de presipis, e ala kot nou pa kapav sorti, selon Misie Ramgoolam, le tandem Ramgoolam-Bérenger. Hein? Alor donk, nou gagn osi les assises de l'éducation de Gungapersad. Bel zafer, mo sipa konbien partisipan ti'nn fer, hein? Bann la ti pe kas enn gran pake. Nou ariv sa, enn fer fout pa finn tande, right? E zafer la pe roule, roule mam, right? Donk, enn esek egalman. Pa dir si pa la, les assises ont été un échec, mais on n'a toujours pas vu le résultat, enn zistwar bien kler, bien defini. Nou gagn lasiz di spor avek bann federasion ek Misie Deven Nagalingum. right? Aidé en cela par le cher et unique Monseigneur Duron, ki ti pe al donn li enn koudmin, right, pou le sport. Nou trouv sa, hein, le tandem. Mintnan, nou ena enn tandem, e Nagalingam, levek de Port-Louis. Right. Sa n'a rien donné. Right? Nou ena enn mini asiz de la teknolozi avek le minis an kestion, e mwa pou kas enn gran pake, e nou ankor pe atann, right? Atann nou gete, right? Pli zoli, les assises du tourisme, kot le junior minister inn pran sou lefe le prozekter e inn pran an min le minister a la plas, il est devenu calife à la place du calife, right? E inn pran an min le minister du tourisme. E rezilta ki nou pou fer, li pou prezant enn blue copy, si pa white copy, si pa blueprint, blueprint, right? Pou enn blueprint, right? Be, li ankor pe vini. An atandan, be, bann la pe sov saler, laba pe vinn dan bor lamer isi Moris. E donk, forseman, le tourisme pe mintenir so zistwar, right? Avek ou san zot, right? Nou atann nou get le blueprint ki pou done, right? Sa la ankor pending mem la. Nou ena les assises de la santé, kot ti reini a bann profesionel de la santé, ners, masin, et cetera. Right? E pou enn lopital meyer, roule enn mo kamwad. Hein, misie Anil Bachoo, right? Donk, ziska zordi, mwa, mo al lopital, mo pa'nn trouv nanye, right? Alor, epi ti ena bann rankont e bann asiz, Economic Development Board avek sekter prive, sekter finansie, et cetera. Nou ankor zero. Right? Alor, pou kouronn le tou, letan lasiz fini, letan bann la fini bien asize, nou tou finn trouv Ramgoolam pe dibout, prezant so bidze. Right? Inn prezant enn bidze. Ki bidze? Enn katastrof. Right? Se pa krwayab. Zame ti'nn panse ki enn zafer koumsa ti kapav arive. Pourtan, Lalians Lespwar, Lalians di Sanzman, ti'nn koumanse depi 2015, 2016, right? Ti pe prepar zot arive o pouvwar avek le group de 15, le group de 5, le sipa ki komeraz, right? Ti ena Koson, Koson, to konn Koson, Koson tou ti parmi ladan, right? Avek so dimoun pa mandian. Tousala ti ladan. Ti pe prepare, right? Pou ki zot rant o pouvwar. Zordi, enn bidze le pli katastrofik. Right? Lasel soz ki nou kapav retenir lor la, li finn zafer Vanessa. Vanessa, se ki? Se tout lapopilasion. Right? Alor, pou kouronn le tou, logmantasion de laz de la retret e konsernan bann peyman pansion, et cetera, finn zet enn vwal lor tou le bidze. Right? Zordi, apre kelke semenn di bidze, nou retenir enn sel zafer, pansion. Right? Avek tou seki ti promet, kouma dire Kasiya, Désiré François, right? E tou seki ti promet nepli tande, right? Roule kantite zot le, nou gete ki kote sa pou ale. Right? Tou seki ti ena, ki ena dan sa bidze, probableman ena kiksoz de bon, personn pa'nn retenir, ikonpri mwa. Right? Alor, lasel soz ki finn dimoun retenir, se sa kouyonad, laz de la retret a 65 an. Right? Promes elektoral, inn dan beze. Right? Tou zafer, tou finn vinn koumsa. Alor, se la katastrof, e pir ki Wakasio, sa zistwar bidze la. Sorry, e nou pou fer enn bilan san konplezans. Si kiksoz ti bon, nou ti pou dir, right? Si an zeneral, ti ena enn feel good factor dan lapopilasion apre le bidze, nou ti pe atann sa avek inpasians, right? E nanye pa finn arive. Right? Epi ki nou gagne? Eleksion minisipal. Mama pou netway nou lavil. Partou, 60-0, 120-0. 120-0. Right? Me selman, ki finn arive? E ki'nn arive, mo pa tro kone ki'nn arive. E mo krwar li gagn enn ti koupir betman. Donk, bann minisipalite, bannla finn, e enn fwa finn eli, zot finn al an ibernasion. Apre, nou pou gagn letan koz lor minisipalite. Ki nou ena? Lapolis, la FCC, bann latant de la popilasion ti pe atann ki pou Pravind Jugnauth ale, menot dan lame, rant Melrose, ti pou agrandi Melrose, sipa ki ti pou fer, right? Be, ka zordi, oh, taler nou pou trouv enn ti kou ki zot finn reysi fer avek Pravind Jugnauth ek so lekip gouvernmantal. Zordi, FCC ek lapolis, tou seki nou trouve, se bann meni fretin ki pe defile dan sa bann zistwar la, ki pena nanye a fer avek minis, depite, ki sipoze finn kokin, right? Inn dilapid fon piblik, inn finn rwinn sa pei la, ziska zordi nou pankor tann nanye. Right? Donk, apre, vinn forseman le Chagos, leternel Chagos. Right? Kot bannla ti pe kalkil lor miliar ti pou gagne enn negosiasion, ki si la ti pou signe, ankor inn signe, inn fer enn negosiasion signe virtielman, right? Ki finn remet an kestion, zafer la ti lor Privy Council de Lord, e pa pli tar ki yer ou avantier, ankor pe souse mem, right? Alor, ki nou kapav dir? Ankor, Agalega, pa tann koze. Dan tou sirkonskripsion, kan ti ena bann kongre, ti koz Agalega. Aster, Agalega ditou. Right? Alor, letan tousala finn fini, pou donn 4 a 14 sirtou. Mintnan, 2 a 16, hein, li pa selman 4 a 14, li vinn 2 a 16, me nou tou konn li lor nom 4 a 14, right? 4 a 14 gagn bon, tou bann depite pe kontign enn operasion terin, lor terin bling bling, right? Lor enn nouvo zistwar ki apel prize giving ceremony. Right? Pa kone ki bann lekol ki pe fer sa bann zistwar. Anfin, nou kone nou bann lekol la, right? Lekol, e federasion sportiv, e klib, sipa ki moloyo, right? Zis pou ki bannla tir foto met lor Facebook, right? Le spesialis du genre dan le prize giving, right, ki pe fer letour de kelke sirkonskripsion bien presi, se le junior minister Fawzi Allymun. Alor la, il a une collection. Li detenir le pri, le César de prize giving ceremony. Hein? Alor, tou bann depite pe ale, epi nou gagn, kouma apele, Savabaddy, ki li, inn ranplas Tania Diolle. Right? Se depite Drin, Koltar, terin foutbol. An se moman, li pe met lame dan lerin, li pe get bannla met terin sintetik dan Batterie Cassée ou sipa ki kote. Hein? Alor, avek sa, vwala le bilan. Mintnan, ki lexplwa ki sa gouvernman la finn realize pandan sa 6 mwa la? Premie zafer, zot finn fer resisit enn Bruno Lorette. Right? Mo pa zot le detay, boug la ti lor kosion, sa li ankor lor kosion, right? Zot fer li retourn lor lari. Sa enn mari lexplwa sa. Si zot ti pe anvi fer li, zot pa ti pou kapav. Right? Donk, zot finn ramenn Bruno Lorette dan, in the limelight. Right? Apre ki nou trouve, zot finn reysi ramenn Pravind Jugnauth ki ti dan simitier, right? Simitier elektoral, right? Zot finn amenn li o devan de lasenn. E ki pli zoli, pe marse avek so sekirite, VVIP, VIPSOU, right? Pe eskort li. Li ki sipoze, sipa kokin, sipa enn voler, enn dilapid fon, e sipa Labank de Maurice, sipa ki kouyonad la, premie koupab. Hein? Pe marse libreman, pe pratikman lead la manifestasion. Manifestasion piblik lor lari. Sa enn mari lexplwa sa. Si zot ti pe anvi fer retourn Jugnauth, ti pou gagn difikilte. Hein? Zot fer li retourne avek sa bidze la, avek tou seki zot finn fer. Hein? Zame pa ti pou panse. Hein? Dimoun ti'nn panse sa, fini mor e antere, zot pou dekouyone. Hein? Le parti, le tandem Bérenger Ramgoolam, avek le sipor de, kouma li apele sa boug la, e le profeser Tournesol, Ashok Soubron Bibron, hein? Pa mwa ki dir sa, misie sindika ki'nn dir sa, hein? Zot finn reysi ramenn Pravind Jugnauth, fer li resisite, right? Pena zis Zezi sa, right? Li vinn lor larout, li pe manifeste kont zot, right? Alor, rezilta, se ki zot finn reysi ankor pli gro lexplwa de sa gouvernman la, se ki finn fer laplipar popilasion vire mam. Sa mem popilasion ki finn vot zot 60-0 la, bann la pe vire mam. Non, dir mwa enn kou zot mem. Hein? Ki pli bel lexplwa ki sa? Dan zot rev, le parti de lopozision pa ti pou gagn bann oportinite koumsa. Hein? Alors maintenant, la cerise sur le gâteau. Le speaker. Ah, la Mimi Mati. Hein? Mimi Mati du parlement. Hein? Alors, ki finn arive? Le parlement finn retourn kouma li ti ete avan. A tel pwin ke nou pe dimann mwa, right, ke we miss Phokeer. Le parlement redevenu bordelik. Limem speaker la inn bizin dir, right? A enn sertin moman, li bizin lans enn shut up mazistral a lankont de Bérenger, machin, kontan, enfin, du moins. On ne pouvait pas s'attendre à mieux quand les mêmes voyous sont encore là. Alors, le speaker a suiv de près, nou trouve ki parlman finn retourn enn sirk avek bann kloun diferan, me se lamem kouyonad. Esek total. Eski sa pou sanze? Hein? Nou pa kone. Sa bann zafer, bann diskour long, nou get Osman Mohamed, nou get Patrick Assirvaden, nou get tou sa. Right? E pas par Verdun, ale, al fik an flak la, li retourne parey. Non. Donk, sanzman. Hein? Alor, nou donn zot enn notasion, parski nou ti koumans enn notasion, e o debi de lane, an avril, alor nou donn zot enn notasion, nou ti dir ki nou notasion ne sera pas AAAA, 3A, AAA, BB, B3, sipa ki zistwar kouma Moody's, nou ena le Berguise notasion, e ansam avek enn parti de la popilasion, alor nou donn zot enn notasion. Sa pou determinn boukou kiksoz, li pare. Si Moody's determinn pake zafer, be nou Berguise kapav determinan. Nou pa kone, kapav aport enn sanzman. Hein? Alor, nou ti desid pou swazir le let alfabetik K. Right? Dan le premie trimes ziska 30 avril, nou ti gagn KK. Hein? Notasion pou le gouvernman, sete KK. De fwa K. Hein? Alors, la notation du jour, pour aujourd'hui, c'est un, pa BAA plus kouma Moody's, nou ena plus, pli KK. Hein? Plis KK, hein, au 30 juin 2025. Voilà où est rendu, hein, l'Alliance du Changement. Hein? Alor, nou fer fas a enn popilasion ki dekouyone. Anou get enn ti kou, le 4 zilye, la pou ena, an zilye, pou ena ankor enn manifestasion. Nou pou ena, sipa, dezobeisans sivil, tou enn seri ki pe arive, alor ke Misie Ramgoolam, li pe prepar li pou li al Lenn. Ankor! A la manier de ki? A la manier de Jugnauth, right? Aster ki bal la pou ouver, nou get beze la, right? So minis secretary to foreign affairs, sipa kiete, inn vinn Moris yer, pou prepar so vwayaz, pou ki li ale, right? Pou al dan Lenn. Lay mor dan lalanp. Tou seki ti pe dir lor Lenn, tou seki ti pe dir lor Agalega, tou seki pe dir lor bann det, tou seki ti pe dir lor Jugnauth ek so relasion avek Lenn. Hein, Misie Boolell? Hein? Sa la, la finn disparet lor map net, right? Ki ou pou dir? La, nou get enn ti kou lemwa prosin, nou pou gagn letan vinn koz lor la. Alor, faites des commentaires décents. Partagez la vidéo, régalez-vous pour que le plus grand nombre puisse, zot partaze, right, kapav gagn le bilan de l'Alliance du Changement pou sa premie semest terminant au 30 juin. Bonne fin de semaine et bon week-end à tout le monde.